Další díl série Ukrajinsky s Jetim, jsem v kapitole písmena 1. Ty já. Ty a já. Já i máte. Já a matka. Matka. Máte. Kto my? Kto jsme my? Ty не там. Ти не си там. Ми. Ми. Ні, це не мама, це тітка. Ні, то не є мама. То є тітка. Ти де? Где си? Ти. Де? Ні. Це мати. Де є мама? Ні. Є то мама. То? Це. Там. Там. Дома. Дім. Мама. Мати. Мама може бути так. Мама. Пресні так. Мати. Я не тато. Я не сум отець. Хто? Хто? Ми. Ми. Тета. Тітка. Я. Я. Ні. Ні. Ні, то не є так. Ні. То. Це. Ні є. Не. Так. А последне. Где си? Де? Ти. Перфектно.